Hello, Mising régam supak ngo gípídung buluk ngolukké Monoranjan Mili ké érasopé Monoranjan ngolukké Mising nolum léngkanyém da kai kanggílai ngolukké RK YouTube channel so kai. Supak ngo gípídung ba ngolukké Monoranjan ké dungkora. Monoranjan gímríksudung. Gímríksudung. Monoranjan mí supak ajok doying ko lukosupo odokké nitém ko taiyé. Kai régama bím doying ko lukosupo lai. Monoranjan. Odokké supak no kapé ai anbol du. Ngolukké Mising dolung so Mising oi nitém ko kinam ngo korong ngo tatpénam namédu. Aiyé. Supak oi nitém Mising oi nitém ko ki ngo ngolukké Mising régam. Aipé tatlíksukang nolu, odokké Monoranjan Mili bí oi nitém sim okolo likisukan, odokké kapé kapé bí oi nitém sim okolo likisupé mérun Monoranjan Mili no oi nitém sim okolo likisukan? Ngo arík gído gído ikisuka, odokké ganggit kap gído. Odokké ikisuka. Odokké supak no oi nitém sim oko okolo lupénam mérun, mane aíké dolung so luyéné, nai no bahar pé si lupénam? Ma bahar pé lupé méru studio. Édílo no lukítak boné? Lukumara. Lukumara. No sé oi nitém sim, amiké tomrukém mosudang na aíkém si mosudang? Buluk. Mising régam tadu pada bí supak dumdumém si nolum dinggel léngkanyé dé bík dumdum dunam ko kanggílai kai Mising régam. Hello, Mising régam, ngoluké Monoranjan Mili ké oi nitém tatnam sém aipé tatpokang, nolu ngoluké Mising régam si tatpodu pada, Odokké bíkké ali sém talík sulang ngolukké ainé botta bottané singer dumílo édé bulu aipé talík sulang mílo bím oai mopé molayé, odokké bím oai molo ba íkisur. Goloi bí aipé singer balli dagém dak, odokké bí aini tomam tomli dagém dak, édém Mising régam do bé ngo nolu koropé ludung. Odokké RK Mising Ao so channel dém subscribe mobina, odokké like ko. Odokké comment ko mobina. Monoranjan Mili no jodi homoi bila, thank you. Odokké ngolu supak RK Mising Ao si sé video notun notun pé sé garu mílo like ko mobilang, share ko mobilang, odokké bell icon ém dobailang. Odokké sém video si aiyé bo, odokké anu anu video gatiyé nolu katil lurang aiyé Mising régam. Iroi.